Alfándega ho ekipa konjunta dada polísia la'en ba iha loja haat iha Dili laran, tanba deskonfia fa'an bebidas ne'ebé hatama ilegál ho folin baratu. Segunda-feira, loron 18 fulan Novembru, tinan 2024, Alfándega ho ekipa konjunta realiza konferénsia imprensa liga ho sasán sira ne'ebé loja xineza sira hatama mai rai-laran ho ilegál. No Alfándega konsidera loja haat ne'e pratika fa'an sasán ou fa'an bebidas ho ilegál, tanba seidauk selu taxa tuir lei ne'ebé iha. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Alfándega. Autoridade Aduaneira hakarak partilla ba ita-boot sira relasiona ho rezultadu de operasoens ka buska ne'ebé mak ekipa konjunta Alfándega ho entidade law enforcement sira seluk halo ba iha loja balun, neste kazu iha loja haat iha Dili, ne'ebé maka pratikamente ami suspeita katak sira fa'an bebida sira ne'ebé la selu taxa tuir saida mak lei hatete. Tantu iha loja haat mak ekipa konjunta konsege halo operasaun no buska, i neste momentu identifika hela evidénsia ka sasán sira-ne'e ami tau tiha ona alfándega, liña alfándega nian ba loja haat ne'e iha Dili, no ami-nia ekipa neste momentu halo hela kálkulu, kontajen ida, para depois orsida efetua halo investigasoens ba sira i pasa resibu para sira bá selu iha banku ba multa ne'ebé maka ho kuantidade ne'ebé mak sira iha. Ne'ebé totál produtu sira ne'ebé maka ami konsege hetan mak primeiru Kratingdaeng, Kratingdaeng ne'e iha 1009 kaixas, 1009 dos. Depois Indomilk ne'e iha 1536 dos, ka 1536 kaixas. Depois Seruput Kopi ne'e, kafé ne'e, ne'e iha 299 kaixa. Depois Grass ne'e iha 333 kaixa. Grass, sorry, Grass, 333 kaixa. ST ne'e, xá ne'e, ho modelu ida ST ne'e, 212 kaixas. Teh Gelas ne'e iha 219 kaixas, Coca-Cola 22 kaixas, Sprite 40 kaixas, Teh Pucuk ne'e iha 283 kaixas, no Big Cola ne'e iha 128 kaixas. Portantu, ami halo kálkulu ida, téknika, tuir lei, iha sira tenke selu buat tolu. Ida mak, primeiru mak custom import duty, import custom duty tax ne'e. Depois segundu mak sales tax ne'e. Terseiru mak excise tax. Excise tax ne'ebé mak bebidas açucaradas sira-ne'e ne'e, tuir lei orsamentu ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ne'e, kada litru ida tenke aplika 3 dólar. Ne'e signifika saida? Se sira importa husi dalan legál, se sira selu kada litru 3 dólares, press tan be tipu de impostu rua ida ohin ha'u hatete antes ne'e, sira labele fa'an 7 dólares 50 centavos ba Coca-Cola ne'e dos ida. Ou 75 centavos ba lata ida. Sira tenke multiplika ida-ne'e ba kali tiga, tanba sira selu 3 dólar per liter, to. Signifika 17 dólar 50 sen mínimu, ne'e mós sira-nia profit range ne'e ki'ik loos, ou nia tenke liu 20 e tal dólar para nia bele hetan profit. Ho baze ba ida-ne'e mak tuir lei, ami halo apreensaun, ami-nia funsaun ida maka atu halo kontrolu ba merkadoria sira, além de kontrolu ba merkadoria sira, fó garantia ba importadór sira ne'ebé mak selu taxa mai ita-nia estadu di'ak ne'e, sira tenke iha garantia ida husi ita-nia estadu, liuliu autoridade aduaneira, para lori ba sira buat ida tratamentu ida justu no iguál ne'e, em termos de kompetitividade merkadu. Ne'e mak ekipa ne'e halo, i daudaun ne'e sasán sira-ne'e ami rezerva hela iha ne'ebá, hein orsida no aban kuandu ami-nia ekipa halo investigasaun hotu, pasa resibu sira, empreza sira-ne'e, loja haat ne'e, kuandu bá selu ona, sira-nia sasán sira bele fa'an fali hanesan baibain. Previzaun ba reseita ida husi atividade ida-ne'e ne'e 84 mil, mais ou menos. 84 ribu karik, ami halo kálkulu detalle hotu sira selu, Estadu sei hetan 84 mil dólares amerikanu. Husi loja haat ne'e hotu. Sasán sira-ne'e ami tau tiha be custom line, ne'e hanesan mós police line ne'e. Dada tiha custom line ne'e, ami notifika tiha ona, ami sura tiha ona nia kuantidade iha hira, por ezemplu, Kratingdaeng hira, ida-ne'e hira, ami hatete ba na'in dehan labele box sasán ne'e to'o sira-nia prosesu ho custom ne'e rezolve. Atu rezolve ne'e mak saida, iha ekipa de investigasaun ida, sei bolu loja na'in sira-ne'e mai halo investigasaun, aplika multa no penalidade sira tuir lei hatete kálkulu sira ohin ha'u temi ne'e, para sira bá selu tiha resibu pagamentu ba invoice sira-ne'e ne'e, ba banku ne'e sira aprezenta fali mai ami, hafoin ami bele hasai orden de liberta para sira bele fa'an sira-nia sasán sira-ne'e. Neste momentu iha sira-nia armazén, iha segel hela iha ne'ebá, hatete ba sira labele book. Ita-nia ekipa surveillance sira tau matan hela nafatin iha terrenu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.